Yuk mukbang es krim. Kamu mau ngapain? Mau beli es krim buat mukbang kita nanti ya. Yuk sana. Nah, belilah. Ambil deh. Yang itu. Iya. Iya. Papi juga mau dong. Boleh. Papi mau yang ini aja deh. Yang Itu klasik. enak. Itunya boleh. Ini lah, suka coklat semua. Yuk kita cobain ya. Hai guys. Hai guys. Kembali lagi di Di Yuk Jalan. jalan. Dede mau apa sih? Mau es krim. Mau es krim. Es krimnya ada berapa? 2. Ada 2. Dede mau makan es krimnya. Nyoba es krim apa nih? Es krim kacang. Cornello. Iya. Cornello. Yang ada Coklat kacang. sama Maksudnya ini cornetto ya, apa? teman-teman. Es krim Magnum klasik. Jadi nanti yang coba ya. Iya. Oke, kita buka dulu ya. Iya. Oke, kita buka. Gimana, Dek? Enak? Iya. Enak. Udah nggak apa-apa ya. Udah nggak apa-apa, dilap aja. Tisu. Nggak ada. Tisunya lagi dicari Mami. Udah makan? Mana Culat? Ini es krimnya. Oh, ini es krimnya. Dikit deh. Enak. Aduh. Ambil aja pakai tangan nggak apa-apa. Kan udah cuci tangan. Enak. Enak. Tuh, ini nih. Dia udah meleleh sih ya. Soalnya tadi kita belinya udah rada lama tadi ya. Ya deh ya. Makanya dia rada meleleh. Lama ngantri tadi. Makan lagi deh. Enak. Enak gak? Enak. Kalau enak gimana? Mantap. Mana jempolnya? Mantap. Ayo dong, lagi dong, makan dong. Nih lagi gigit. Duh, Papi boleh nggak sih minta? Weh. Boleh, boleh ya. Enak. Udah buat Papi sih. Tidak papi gitu. Lagi dong, Papi. Tidak papi. Oke, kita sekarang mau nyoba yang Magnum klasik. Ya deh ya. Jadi mau nyoba? Oke, kita buka dulu ya. Kita buka dulu guys. Ini rada udah lama ini. Oh, dia masih belum ini meleleh. No. Lumayan. Makan. Mantap. Mukanya coklat semua. Lucu banget. Dede pengen tapi papi nggak paham. Weh. Tepak ya. Nah. Mantap. Dede aja yang pegang pi. Mau Dede? Mau nggak? Gimana, enak? Pakai tangan. Cemong semua. Sekian dulu ya guys. Dek bilang sekian dulu ya guys. Makan-makan kita. Dadah. Dadah enak. Mantap.